Ku ta papia ku no ta tin problema promé ku m'a haya e karta, pasobra nan no ta menshoná ku Sandra a manda un abogado na mi kama den hospital. Ke men einan a kuminsá algu ku mi no ta sa kiko ta, paso ku m'a yega i m'a bini kinan pa mi ruman, paso mi otro rumannan ta sklama ku nan no por wak nan ruman i ami ta ta video call tur dia ku nan. Tin biaha na Hulanda te tres or di mardugá dor ku bo tin tijdverschil. I mi ta mira nan doló, mi ta wak Josie yora, pidi mi por fabor pa bini. Un ta tin Sandra ta bai wak e, un ta tin Richard ta bai wak e, un ta tin Gege ta bai wak e, Aida no a bai wak e nunka, ke men en ta tin bishita mes. Pero mi rumannan pasobra nos a pèrdé. Nos a pèrdé ho, nan a gewoon sekuestr'é bai kuné. Ta nos via hendenan, via pueblo a haya sa unda e ta. I nos a bati porta ei, bati na e porta. Pero awor aki laga mi kita promé lokual ku nan ta bisa e karta ku Sandra firma ta un problema. Esaki a pasa riba un djaweps ku m'a yega serka Sandra, paso m'a yega djaluna. Ma rus djamars i djaranson, djaweb, djabièrnè, djasabra mi ta ta ku Sandra. Sandra i Papichi, tur dos. Mi ta yam'é Papichi, Josie. Tur dos. Mi tabata atendé nan, nos ta ta kombersá. I e djawebs aki m'a yega serka Sandra, e tabata koba den su kamber, pero koba anshá. Anto hala papel i m'a puntr'é ki ta pasando. E di ke ta buskando e kansionnan nobo ku di Josie, ku Josie skibi. Mi di kansion nobo, e di si e tin djesun. Anto e di ku mi el a pone nan, e dia ke no a, prome ke el a bira malu el a pone nan ariba e kama ei i empuhaya nan. Ma bai yud'é buska, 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 no su haya nada. Ma bira ma haya un blachi ariba Joshie su computer ku mi no ta kòrda e kansion, pero ma les'é lihé ta ta bunita. Mi a bisa esaki ta un, e di esei ta esun ku mi a bisa bo. Ta ta papia di un lamá, tabata papia algu bunita. Anto m'a dun'el e di, pero esaki ta un kopia. El a bira asina opsèt, nos a habri tur kashi ku m'a hib'é sinta. El a sinta, m'a sinta dilanti dje, nos ta kombersá. E di ku mi tin un problema. M'a bisa, ki ta bo problema? Un hende a drenta aki den ku yabi i a koi e kansionen pasobra m'a haya mi kamber tur borotá. E kansionen a bai un kaminda. E ora mi di kuné, Pero unda bo ta kere ta bai? E di, Mi ta kere ku ta mi rumannan a hasi es. Nan tin yabi, pasobra nan a kita e e yabi for di ora mi ruman ku ta ta wak pa Josie. Ku Daddy Brokke nasí dies di aprel, e sinku, sorry, lo manehá Tur Josie su komposishonnan, su derecho di outor i tur kual ta enserá. Manehá. Ami no bira, ami no ta bira doño di su kanshonnan, e no a pasa mi su derechonan. Ta manehá, mi ta manehá lokual ku e tin a base di lokual Sandra ke. Ke men, Sandra, mas el a firma dos fout. Un fout, Dos, Na momento ku m'a duna Sandra e papel, el a bisa mi, No, Daddy, mihó bo bai kuné. Pasó, ya ku hende ta koba aki den, mi por pèrd'é. Anto m'a hink'é den mi computer, tapa e computer tur sinku manera ke ta aki, i m'a haña aksident. E di. E di. I e computer ta den outo, ke mene por por esun ku a hay'é a hay'é. Esaki te awo. Mi ta den hospital, den poli. E dia bo ta ku Josie? Abri? E dia mi ta ku, no, mi ta un dia prome ku Ki dia bo bai laba kuné? Mi a bai lama kuné djaranson. Anto djabièrnè e tabata huntu ku Sandra ku mi. Nos a bai Redfish. Ke mi a sali kasi tur dia kuné. Ku oké no, di Sandra, pasobra mi tabata saliendo ku Sandra. Pero, ke a pasa? M'a bin kuné, un hende a haye na a tresé pa mi. Te kinan. Loke a konmové mi ta ku Sandra a yama mi den poli, el a yama mi ruman muhé ora el a tende riba binti kuater ora ku mi a aksident, el a yama den poli i ora mi ruman tende mi ruman bisa ta Sandra, m'a bis'é duna mi e telefon pa mi kalm'é. Mi ta drumí ku tur mi kabes mará, m'a tum'é m'a bis'é San, trankilo, trankilo, mi ta okey, e di bai trankilo, el a yora. I ama bai trankilo ku ne, bis'é trankilisá. Mi no a tende mas di Sandra. Pa djamars òf ta djaluna esaki a drenta. Un karta na mi kama di un señora Kenwood. Di abogado. Anto e ta bisa mi, Je moet dit tekenen. Mi ta bis'é, Wat is het? E ora m'a les'é, kaminda Sandra ta bisa ku ami a oblig'é di firma e papel ki. I nan ta bisa ku e tabata onder invloed, ku mi tabata sa ku cliënte staat onder een enorme druk wegens ziekte en zorg van haar man, die zoals u wel bekend dementerend is. Cliënte was ook onder de invloed van geneesmiddel die haar geestelijke vermogentoestand op negatieve wijze beïnvloedde. Akinan no ta berdad, pasobra e ta bay. Boso por a wak e ayera cu e ta bay. E ta bebiendo e mesun remedinan. Dikon e por sinta duna un un su relato? E ta de onder e mesun remedinan i e ta laga un abogado bin na mi kama. Anto bisa mi ku m'a plei meineed. Meineed, Patrick, nan ta sera bo. Nan ta pensa sera bo pa meineed. Mi por a firma e papel ki m'a bis'é mi no por firm'é pasobra e no ta bèrdat.